Aujourd'hui, je vous présente le Calopteryx vierge. Son nom scientifique est Calopteryx virgo. Il fait partie de la famille des Calopterigidae. Son envergure, une fois les ailes dépliées, est de 6 à 7 cm. On peut l'observer de mai à septembre sur les petits cours d'eau à courant rapide, souvent sur des ruisseaux ombragés. Le mâle se distingue par ses ailes entièrement foncées à reflets bleu métallisé et n'a pas de ptérostigma, alors que la femelle a les ailes teintées de brunâtre et possède un ptérostigma blanchâtre. Chez son espèce jumelle, qu'on appelle le Calopteryx éclatant ou resplendissant, le mâle a une bande sombre bleuâtre sur les ailes et la femelle a les ailes teintées de verdâtre et un ptérostigma blanchâtre. Le comportement de parade nuptiale est le même chez les deux espèces. Lors de l'accouplement, la femelle recourbe son abdomen pour mettre son ovipositeur sous l'abdomen du mâle, formant alors un cœur, que l'on appelle cœur copulatoire. Les mâles sont territoriaux. La femelle pond les œufs dans la végétation proche de la surface de l'eau. La phase larvaire aquatique dure de 1 à 2 ans. Ces espèces sont sensibles à l'oxygénation et à la pollution de l'eau. Tous les Calopteryx sont des prédateurs, autant au stade larvaire qu'au stade adulte. Ils chassent à l'affût en repérant leur proie grâce à leur vue.